Senin için gerçek nedir? Hakikat nedir? Her bulunduğun ortamın, devrin bir gerçeği var. Diyelim ki bilim, yeni bir hal, yeni bir durum ispatlanana kadar o hal bilimin gerçeğidir. Oysa ki yeni bir durum ve yeni bir buluşla birlikte o ana kadarki gerçeklik silinebilir, hatta tam tersi de olunabilir. Hatta biz şu anda atom diye, bölünmez diye bir kelime kullanıyoruz atom için, maddenin en küçük birimi için. Oysa ki atom bölündü, parçalandı, içindeki daha küçük parçalara, daha küçüklere bir sürü alana girdik ama biz ona hala bölünmez atomos diyoruz. Yani bilim bakın nerelerden nereye geliyor. İşte şimdi bunu hayatın için düşün. Senin de şu anda gerçek dediğin şeyler var. Ve bu gerçekler aslında yeni bir hal, yeni bir durum, diğer bir anlamda yeni bir bakış açısı olana kadar. Yeni bir bakış açın geldiğinde artık o eski bakışının, eski değerlendirmenin ve verdiğin o zamanki kararların hükmü kalmayacak ve sen yeni bir gerçekliğe ulaşacaksın. Öyleyse bizim bulunduğumuz hal, durum, açı, yer, yön ve zamana göre gerçekliklerimiz değişebilir. Diğer taraftan hakikat ise tektir, birdir. Hakikat değişmeyen bir şeydir. Ve senin şimdi şu anda bazı doğruların var. Ve bu doğruların doğru diye kabul ettiklerinin her bir tanesinin aslında kesişip, birleşip, buluştuğu yer, yani birçok doğrunun bir araya getirerek bir küre meydana getirdiği yerin noktasının adıdır hakikat. Peki senin şimdi gerçekliklerin neden değişiyor o zaman? Benim gerçek dediğim, baktığım durum öyleyse sanal mı? Sanal bir simülasyon mu? Ve bir hologram içerisinde miyiz? Maddenin, dünyanın, çeşitli durumların, benim hislerimin her bir tanesi o zaman gerçek değil mi? Bu sorunun yanıtını ise şöyle verebiliriz. Evet, beynimize vereceğimiz bazı impulslar, bazı enerjiler, bazı tesirler bizi gerçekmiş gibi bazı fiziksel olayları algılatabildiği gibi beynimizin içerisinde de çeşitli salgılar, başta DMT olmak üzere, metatonin olmak üzere, çeşitli endorfinidir vesaire o çeşitli hormonları bize durumu, hali, gerçekliği farklı şekillerde algılatabilir. Özellikle epifizimizin görüntüleme ve sanrılandırma merkezinin çalışarak imajinatif sistemleri çok güçlü bir şekilde bizim üçüncü gözümüzün içerisinde oluşturmasıyla birlikte biz bir sürü gerçekliğin içerisine de geçebiliriz. Ve bir sürü bu gerçeklik ve fiziksel gerçeklikler de önümüze sunulduğunda biz gerçek olanla sanal olanı ya da taklit olanı, gerçek olmayanı nasıl ayırt edebiliriz? Burada gerçekten her biriniz için irade güçlendirmeleri, ayağını yere sağlam basabilmek ve tam olarak kendi merkezine gelebilmek ve olabilmek çok önemlidir. Özellikle bu sanrılandırma sistemleriyle beyninize meydana gelen, getirilebilecek olan çeşitli frekans sistemleri, cihazları, ışık, ses ve farklı titreşimlerle bu sanrılandırmalar meydana getirilebilmekte, çeşitli halüsinasyonlar ve imajinatif durumlarla da gerçekliklerden çıkabilmek mümkün olmaktadır. Öyleyse her birimiz bu hayata köklenebildiğimiz ve hayatın gerçekliğinin içerisinde olabildiğimiz kadar, ışığın illüzyonlarından arınabildiğimiz ve doğruların bileşkelerinin içerisinde hakikati arayabildiğimiz ve hakikat yolunda ilerleyebildiğimiz oranda bir gerçekliğin içerisinde olacağız. Diğer taraftan da şu ön kabulle ilerleyeceğiz. Benim şu andaki gerçekliğim bu. Ya olur mu? Atalarından bir sürü gerçeklikler, bilgiler, inanç kalıpları, sana verilen töreler, bir sürü şeyler vardı. Evet var ama bunların her bir tanesi
beni buraya kadar getirdi ve buraya getirmek üzereydi. Ve ben bütün bunlardan özgürleşebilir ve yepyeni bir kararla, yepyeni bir açıyla hayata bakabilirim. Ve sen her gün, her yeni bir olayda, yeni bir hal ve yeni bir anda ne kadar bu açıları değiştirebiliyorsan, gerçekliklerini yenileyebiliyorsan, sen o kadar hakikate yaklaşıyorsun demektir. Oysa bildiklerin, öğrendiklerin, bunlar benim gerçekliğim ve realitem. Ve ben bunlardan kopmam ve ben bunlarla varım diye oraya demir atıp bir bırakmama halinin içerisindeysen de o zaman o geçmiş seni kapsıyor ve seni bir şekilde aslında tutsak ediyor. Oysa ki insan kendisi geleceği ve geçmişi ya da öğrendiklerini kapsama yolunda adım attıkça, yani biz kapsadığımız ölçüde evet onlar da bizim bir unsurumuz. Onları da kabul edeceğiz. Bu gerçekler, bu gerçeklikler bize sunulmuş bir basamaktı ve ben o basamaktan bir adım daha attım ve bir yukarıya çıktım. Çok şükür ki o basamak, o bilgi, o hal, o gerçek, o gerçeklik beni bir yerden başka bir yere taşıdı. Ama bu son mu? Hayır değil. Hanginiz iddia edebilirsiniz ki dünyadaki son bilgi şudur, son realite budur, buranın üstü yoktur diyeceğimiz herhangi bir insan, herhangi bir varlık realitesi var mı? Bu sonsuz yol ve yolculuğun içerisinde öyleyse hepimiz hakikate doğru gideriz, hakikati ararız, hakikatimizi ararız. Her birinizin ulaşacağı hakikatler vardır ve bu hakikatlerin de bir birliği vardır. Diğer taraftansa arkaya dönüp bakanlar, sürekli geçmişe tutunanlar, geçmişteki bilgileri sürekli referans alarak bak atalar şöyle demiş, bilmem ne demiş, işte hadi gel bilmem ne. Evet, onlardan yararlanabilmek çok önemli. Ama şimdi yeni bir devir başlıyor. Sen ne diyorsun? Bu olaya, bu duruma, bu gerçeğe, bu gerçekliğe sen nasıl bakıyorsun? Senin gözlerinden nasıl görünüyor? Ve sen kendi içinden yansıttığını seyrederken, seyredenle buluşabilmek üzere burada olmaya, hakikate gelmeye hazır mısın? Ya da ne kadar hazırsın? Hakikatten ne kadar korkuyorsun? Gerçeklikler seni ne kadar ürkütüyor? Bildiklerine sığınmak, orada aydınlığın içinde olduğunu zannetmek, orada karanlığın aslında içerisinde kendini örtülemek seni ne kadar koruyabilir? Bu dönem yaklaşmakta olan günler, enerjiler bütün bu örtüleri her birimizin üzerinden alacak ve her birimizi kendi hakikatimizle buluşabilmek üzere bir şekilde bazen itekleyecek, bazen zorlayacak ve gel diyecek. Bak bakalım, senin geçmişteki eski gerçekliklerin bunlardı. Şimdi bir tane açıyorum, diyeceğiz, böyle miymiş? Bak sen şu en güçlü zannediyordun. Bu alan yıkılmaz zannediyordun. Bunlar hep böyle devam eder zannediyordun. O gerçekliklerin her birinin örtüleri yavaş yavaş kaldırılacak. Ve sen bunları seyrederken kendini de aynı şekilde yenilemeye, yenilenmeye ve kendi hakikatinle, hakikat ile buluşmaya hazır ol. Hazır ol ki gelen seni sevgiyle kucaklasın. Hakikat seni sevgiyle kucaklarına aldığında sen orada hakikatin içerisinde huzurlu ol. Sevgilerimle. Hoşça kal.